Комсомол болуоссата сарсыардаттан ыт үрэр куолаһынан чоргуйа олордо. Манна Илин уонна Арҕаа Сибиирдээҕи лаайкалар, ону сэргэ саха лаайкалара муһуннулар. Сорох-сорохтор урукку сыллардааҕы кыттыылаахтар эбит. Бу быыстапкаҕа Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх Доҕор диэн ыт кытта кэлэ сылдьар. Бу ыт буоллаҕына ааспыт сыллааҕы булчут күрэҕэр ыт быыстапкатын кыайыылааҕа ону мэтээллэрэ бу кылыгыры сылдьаллар. Онтон иллэрээ сыллааҕы кини боруонса мэтээлин ситиспитэ. Сааһа түөрдэ уонна Илин Сибиирдээҕи лаайка буолар. Туох даҕаны өрө көрөн ыт да ыт. Күрэхтэһээччилэр иччилэригэр сиэтиллэн дьүүллүүр сүбэҕэ бэйэлэрин дьүһүннэрин-бодолорун көрдөрдүлэр. Тверской уобаластан кэлбит маҥнайгы категориялаах эксперт Валентин Зайцев ыттары сыныйда. Маныаха ирдэбил быһыытынан сыанабыл саастарынан арахсар. Манна сааһынан арахсаллар. Олоро Западно-Сибирскай да лайка, Восточно-Сибирская, Якутская лайка. Уон ыйыттан балтараатыгар дылы младшая группа буолар. Балтараатыттан үһүгэр дылы средняя группа, онтон үһүттэн уонугар дылы старшая группа диэн. Уонна атыыр тыһыйан арахсаллар. Маҥнайгы түһүмэххэ Аллараа Бэстээхтэн кэлбит Александр Алексеев Хантер диэн Илин Сибиирдээҕи лаайката олус үчүгэй диэн сыанабылылла. Иччитэ киһи кинини инникитин тайахха илдьэ барар былааннаах. Ото кини маннык муос буолуохтаах, үрдүк буолуохтаах, атаҕа модьу буолуохтаах, тыа сылдьарыгар күүстээхтик сылдьар. Чем западно-сибирская лайкатааҕар күүстээхтик. Зверовойга үчүгэй буолаллар кинилэр. Онтон Хатастан кэлбит Василий Иннокентьевич сиэнин ытын аҕалбыт. Кини 34 нүөмэринэн кыттар буолла. Ытын тириитэ, түүтэ халыҥ, онон үчүгэй диир. Первый раз кыттар, үс аҥаар Восточно-Сибирская лайка, аата Нохоо диэн. Бу лайкалар быыстапкалара быйыл онус сылын ыытылынна. Ол тухары республика араас муннуктарыттан кэлэн күрэхтэһээччи дэлэйдэ. Аны булчут күнүн баттаһа сорох ыттар тыатааҕыга түһэргэ тургутууну ааһыахтара. Павел Никифоров, Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.